Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Нӕ бӕстӕйы президент абон ӕрдзырдта афӕдзы хатдзӕгтыл. Владимир Путины пресс-конференци цыд цыппар сахатӕй чысыл фылдӕр. Цавӕр фарстатыл ӕрныхас кодта Уӕрӕсейы президент? Коронавирусӕй рынчын 16 адӕймаджы хуыссынц республикӕйы рынчындӕтты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени лӕмбынӕг кӕсы уавӕрмӕ. Бӕлвырддӕр уый тыххӕй нӕ равдысты. Иу минут дӕр сафӕн нӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ сарӕзтой радон ахуыртӕ фӕндаггон фыдбылызтӕ иуварс кӕнынӕй. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕрдтой сӕ размӕ ӕмӕ сӕ куыд сӕххӕст кодтой? Афӕдзы вазыгджындӕр цаутӕй иу уыд абон Мӕскуыйы. Владимир Путин дзырдта ацы азы хатдзӕгтыл. Йӕ пресс-конференци райдыдта боны 12 сахатыл. Цыппар сахаты ӕмӕ цыппар минуты президент дзуапп лӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты фӕрстытӕн. Уыдон исын райдыдтой дыууӕ къуырийы размӕ. Бадзурынӕй уӕлдай ма кӕй фӕндыд, уыдонӕн фадат уыд хъусынгӕнинаг арвитын интернет-сайтмӕ кӕнӕ та социалон хызӕгтӕ ӕмӕ мобилон уӕлӕфтуанты уылты. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр куыста бынаты. Цавӕр темӕтыл ӕрдзырдта нӕ бӕстӕйы президент, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Комкоммӕ лини ӕмӕ пресс-конференци уыцы иу рӕстӕг. Ахӕм иугонд форматы ацы хатт Владимир Путин дзуапп лӕвӕрдта нӕ бӕстӕйы цӕрджыты цы фарстатӕ тыхсын кӕны, уыдонӕн. Сӕйрагдӕр темӕты хсӕн уыд нӕ бӕстӕйы экономикон уавӕр, сӕрмагонд ӕфсӕддон операци ӕмӕ ӕддагон политикӕ. Фыццаг фарст президентмӕ радта цӕгатирыстойнаг журналисткӕ Колыты Людмила. Фӕндыд ӕй базонын, бархионӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, Уыдонӕн дӕр иннӕ ӕфсӕддонтӕн цы льготӕтӕ ис, ахӕмтӕ ӕмбӕлы ӕви нӕ? Все добровольцы, все, кто с оружием в руках отстаивает интересы России, борется за нее, рискует своей жизнью и здоровьем, все должны быть поставлены, должны быть поставлены абсолют, в абсолютно одинаковые условия. Есть определенные недоработки, есть. Мы знаем о них там по некоторым э, моментам нужно будет принимать даже изменения в закон, может быть, еще вернемся к этому. Э, э, и я уверен, депутаты Государственной Думы 100% поддержат. Нужно только правильно это все сформулировать. Мы обязательно добьемся того, чтобы все были поставлены в одинаковые условия и все получали одинаковую поддержку со стороны государства. И я знаю, что и Шторм Алания, и Алания блестяще воюет. Мне руководитель региона тоже об этом говорил. Ацы азы сӕйраг нысан Владимир Путин схуыдта нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад, стӕй цӕрджыты бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад бахъахъхъӕнын. Экономикӕйы вазыгджындӕр бӕрӕггӕнӕнтыл дӕр ӕрдзырдта. Нӕ бӕстӕйы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы мидӕггаг ӕфтиӕгтӕ схиздзысты афӕдзы кӕронмӕ ӕртӕ ӕнӕхъӕн фондздӕсӕм хай проценты. Это хороший показатель. Это значит, что мы отыграли падение прошлого года, а там у нас было, по-моему, 2,1%. Если в этом году будет плюс 3,5, то значит отыграли э, падение и сделали достаточно серьезный шаг вперед. Владимир Путин ма загъта, нӕ бӕстӕйы ӕддаг хӕс бӕлвырд кӕй фӕкъаддӕр, 46-ӕй 32 миллиард доллармӕ. Ӕгуыст адӕмы нымӕц дӕр ахӕм ныллӕг никуыма уыд, дыууӕ ӕнӕхъӕны ӕмӕ фарастдӕсӕм хай проценты. Мидӕггаг туризм дӕр ӕнтыстджынӕй рӕзы. Бӕстонӕй президент ӕрлӕууыд хъӕуккаг дохтыр ӕмӕ хъӕуккаг фелсыры программӕты тыххӕй фарстыл. Так же, как на Дальнем Востоке, тоже повысить, э, повысить первоначальные э, подъемные для земского доктора, для докторов до 2 миллионов рублей, а для фельдшеров до миллиона рублей. И это будет, мне кажется, хорошим стимулом. Я обязательно с правительством это проговорю. Бюджет принят, но тем не менее мы можем подумать и сформулировать эти решения на, на самую ближайшую перспективу. Уӕрӕсейы сӕргълӕууӕг дзуӕппытӕ дӕтгӕйӕ бафиппайдта, регионалон ӕмӕ муниципалон спорты рӕзтӕн ногӕй бюджетӕй фӕрӕзтӕ дих кӕнын кӕй райдайын хъӕуы, уый. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады лӕггӕдты ӕргътыл дӕр ӕрлӕууыд. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон хъуамӕ фидӕн азы июлӕй раздӕр ма схизой. Пенситӕ фӕфылдӕр кӕныны темӕйыл дӕр ӕрдзырдта. Проиндексировали на 10% пенсии, на 10 с лишним. Потом в весной еще на 4 с лишним процента по инфляции. И вот с начала этого года еще будет одна индексация 7,5%. Владимир Путин ма рахӕцыд бинонты ипотекӕйы программӕ адӕргъвӕтин кӕныны фарс, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ медицинӕйы къабӕзты лыггӕнинаг фарстатӕ, ног регионтӕн ӕххуысы гӕнӕнтӕ. Ацы ӕмӕ ма ӕндӕр темӕтыл дзырдта нӕ бӕстӕйы президент, ӕмткӕй райсгӕйӕ радта дзуапп ӕстаймӕ хӕстӕг фарстӕн. Биджелты Бертӕ, Дзадзойты Фатимӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы бархионтӕ архайы, уыдоны бинонтӕн лӕвар дӕтдзысты путевкӕтӕ сӕрмагонд улӕфӕн ӕмӕ дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕм. Уый хауы, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн баййӕфта ӕмӕ ӕфсӕддон хӕстӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ чи фӕмард, уыдоны сывӕллӕттӕм дӕр. Закъонмӕ ахӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны Парламенты Советы ӕмбырды. Республикон закъоны проект дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн федералонмӕ гӕсгӕ. Ногдзинад хауы хӕсгӕ сывӕллӕттӕм дӕр. Ныхас ма цыд ахуырады федералон закъонмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыныл. Сӕ фӕрцы бирӕсывӕллонджын ӕмӕ иу ныййарӕг кӕм ис, ахӕм бинонты цотӕн бынӕттон скъолатӕм бацӕуынӕн уыдзӕн уӕлбартӕ. Уый у Орелы областы депутатты хъӕппӕрис. Проекты авторты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ахӕм фадӕттӕ бирӕсывӕллонджын бинонты уавӕрыл ӕмӕ бӕстӕйы демографийыл хуыздӕрырдӕм сахаддзысты. Республикӕйы парламентаритӕ ивддзинад банымадтой хорзыл. Дзырдтой ма территориты комплексон райрӕзты рӕстӕг цӕрджытӕн цы бартӕ ис, уыдоныл. Комплексное развитие территории – это правильный инструмент формирования такой комфортной в целом городской среды, когда учитываются и потребности граждан в жилье, потребности в детских дошкольных образовательных учреждениях, в школах, в иных, в иных инфраструктурных объектах. Это новое, важное, поэтому необходимо вот такие подходы реализовывать. В то же время нужно в полной мере защитить права граждан, которые на этой территории проживают и развиваются с учетом мнения, поэтому взаимодействовать еще с нашими коллегами из Санкт-Петербурга, узнаете развитие данного проекта и поддержим, безусловно. Абон Дзӕуджыхъӕуы коммуналон службӕты куыст райдыдта райсомы фондз сахатыл. Кусджытӕ архайынц, цӕмӕй фӕндӕгтӕ бырынцъаг ма уой. Тӕссагдӕр уадздзӕгтыл калдтой змис ӕмӕ цӕхх. Къахвӕндӕгтӕ, ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнтӕ ӕмӕ асинтӕ сыгъдӕг кодтой 200 адӕймаджы. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой скъолаты, рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр социалон объектты фӕзуӕттӕм. Эпидемиологон уавӕры фӕстаг рӕстӕгмӕ зынгӕ ивддзинӕдтӕ не рцыд. Ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц фӕфылдӕр, фӕлӕ бирӕ нӕ. Ивгъуыд къуыримӕ республикӕйы медицинон уагдӕттӕм вирусы инфекцийы ӕууӕлтимӕ ӕрбацыд 3000 бӕрц цӕрӕджы. Коронавирус рабӕрӕг 58 адӕймагмӕ. Карантины сӕхгӕдтой дыууӕ скъола ӕмӕ авд рӕвдауӕндоны. Ахуырадон уагдӕтты низ ма руадзыны домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ Роспотребнадзор бӕстонӕй кӕсы. Цӕмӕй ковид ма парахат кӕна, уый тыххӕй специалисттӕ сидынц, цӕмӕй цӕрджытӕ вакцинаци ацӕуой. Вирусы ӕууӕлтӕ йӕхимӕ чи рабӕрӕг кӕна, уый та хъуамӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕм гӕнӕн уӕвгӕйӕ ма цӕуа. Уӕдӕ ӕнӕ дохтыры амынддзинӕдтӕй дӕр хостӕ нуазын нӕ хъӕуы. Хуыздӕр у районы поликлиникӕйы колл-центрмӕ фӕсидын. По-прежнему в структуре циркулирующих вирусов доминируют вирусы негриппозной этиологии. По плану в рамках национального календаря профилактических прививок в регионе подлежит иммунизации 420 тысяч человек. На 7 декабря текущего года иммунизировано порядка 320 тысяч человек, что составляет более 76% от общего плана. Это 98% от полученной вакцины. Ныртӕккӕ стационарты ковидимӕ ис 16 адӕймаджы. Бынӕттон поликлиникӕтӕ ӕмӕ районты сӕйраг рынчындӕтты коронавирусы ног инфекцийӕ дзӕбӕх кӕнынц 46 адӕймаджы. Уыдон медицинон ӕххуыс исынц амбулаторон уавӕрты, дӕттынц сын хостӕ дӕр. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады уавӕрмӕ цӕст дарынц ӕппынӕдзух. Вакцина в республике в наличии, она поступила во все медицинские организации в ноябре. Любой желающий житель республики может обратиться в свою территориальную поликлинику и пройти вакцинацию. Однако отметим, что вакцинация в Российской Федерации проводится на сегодняшний день по эпидпоказаниям. Спортивон медицинӕ ног ӕмӕ уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ сисын. Ацы темӕйыл наукон-практикон конференци цӕуы Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ архайджытӕ сты республикӕйы алы районтӕй ӕдӕппӕтӕй 200 адӕймагӕй фылдӕр. Лекцитӕ амонынц Уӕрӕсейы раззагдӕр эксперттӕ. Уыдон дзурынц дзӕбӕхкӕнынады нырыккон мадзӕлттыл. Дыууӕ бонмӕ ӕрдзурдзысты неврологи, травматологи, нутрициологийыл. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цӕудзӕн травмӕты фӕстӕ раст реабилитацийыл дӕр. Конференци цӕуы республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ спорты министрадты ӕххуысӕй. Вопросы, поднятые впервые такого масштаба, они очень важны и значимы для нас. Знаменательно, что мероприятие проходит во взаимодействии Министерства здравоохранения и Министерства спорта. Поэтому всем участникам данного мероприятия желаю успехов. Надеюсь, что в дальнейшем они смогут применить все предложения и рекомендации данной конференции в своей практической деятельности. Фӕндаггон транспортон цауы рӕстӕг хъыгдард баййафджыты ӕдас ранмӕ ракӕнын. Медицинон ӕххуыс хъуамӕ райсой ӕвӕстиатӕй. Ирвӕзынгӕнджыты ацы ууӕлтӕ ӕнӕ иунӕг аиппӕй сӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уый фӕдыл ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сарӕзта радон ахуыртӕ. Цавӕр цау ӕрымысыдысты ӕмӕ цы хатдзӕгтӕ скодтой, уый тыххӕй ме мкусджытӕ радзурдзысты. Фӕндаггон транспортон цауы хъыгдард баййӕфтой ӕртӕ адӕймаджы. 3 минуты йеддӕмӕ нӕма рацыд, афтӕмӕй бынатмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕрбахӕццӕ сты. Уавӕрӕн аргъ скодтой ӕмӕ ӕвӕстиатӕй сӕ куыстмӕ бавнӕлдтой. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ КАМАЗ ӕмӕ дыууӕ рог хӕдтулгӕйы кӕрӕдзийы скъуырдтой. Машинӕтӕй иу ссыгъд, дыууӕ адӕймаджы йӕ мидӕг ӕхгӕдӕй баззадысты. Фыццаг уал аккумулятор ахуыссын кӕнынц, дарддӕр фӕстаг авг асӕттынц, цӕмӕй машинӕмӕ бахауӕн уа, уый тыххӕй. Бахъуаджы рӕстӕг хӕдтулгӕйы сӕр дӕр слыг кӕнынц. Статистикӕмӕ гӕсгӕ фӕндаггон цауты бахауӕг адӕм арӕхдӕр амӕлынц, афойнадыл сын фыццаг ӕххуыс кӕй нӕ бакӕнынц, кӕнӕ сӕ раст хуызы эвакуаци кӕй не скӕнынц, уый тыххӕй. Ахӕм ахуыртӕ ӕнӕмӕнг хъӕугӕ сты. Федералон автомобилон фӕндӕгтыл ацӕуынц дыууӕ хатты афӕдзмӕ. Силы и средства единой системы предупреждения ликвидации ЧС сработали вовремя, грамотно, значит, прибыли скорая помощь, ГАИ, наши подразделения, ну, отработали как положено. Произвели тушение пожаров, спасение людей, деблокирование пострадавших из поврежденного автомобиля. Уавӕры тӕссагдзинад фӕфылдӕр, хӕдтулгӕ кӕй ссыгъд, уымӕй. Артаг куы ракӕла, уӕд срӕмудздзӕн. Уый тыххӕй архайын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Оперативон къорд сӕрмагонд техникӕ 2 минутмӕ ӕрцӕттӕ кодта. Зынгсирвӕзт ахуыссын кӕнын къухы бафтыд. Эта операция у нас отработана уже. Есть определенные алгоритмы, по которым мы действуем. То есть проезжаем на место, проводим разведку, стабилизируем транспортное средство, отключаем аккумулятор, отключаем газ. Ахуырты райдайӕнӕй кӕронмӕ рацыд 20 минуты. Фӕндаггон цауы бахауӕг адӕм иууылдӕр сты сӕрӕгас. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмдых ӕмӕ цӕрдӕг куыст бакодтой. Нысангонд хӕстӕ сӕххӕст кӕнын къухы бафтыд. Сегодня мы были в роли пострадавших в ДТП, и благодаря слаженным действиям сотрудников нам оказали своевременную помощь. Ирвӕзынгӕнджыты цӕттӕдзинады ӕмвӕзад рабӕрӕг вӕййы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг. Статистикӕмӕ гӕсгӕ афӕдзмӕ ӕрцыд 800 фӕндаггон транспортон цауы. Уыдоны фӕмард 93 адӕймаджы. 1200 фӕцӕфтӕ сты. Ӕнӕ ирвӕзынгӕнджыты ӕвӕстиат архайдӕй сӕ нымӕц уыдаид бирӕ фылдӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гайта Алена, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстон хабӕрттӕ. Равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.